Халӑхӑмӑрӑн ӗмӗр-ӗмӗр пухӑнса пынӑ ӑс-хакӑлне упраса хӑварасчӗ. Ҫапла пултӑр. Упраса хӑварасчӗ те ҫамрӑк ӑру ӑс-тӑнне аталантарса чӑваш пулсах пурӑнасчӗ. Ҫапла пултӑр. Татьяна Ильина. Геннадий Максимов. Ҫапла пултӑр. Пирӗн кӗрес. Аван-и? Тӑванӑмӑрсем, паянхи калаҫӑвӑн теми хӑйне евӗрлӗ пулнӑран эпир ертӳҫӗсем сахалтарах калаҫӑпӑр, ытларах хӑнасене, экспертсене калаҫтарӑпӑр. Тӗрӗс, анчах та ман пӗр хыпара вуласа парасах килет. Эпӗ ӑна 13-мӗш ҫул вӗҫӗнче интернетра шыраса тупрӑм та картсах хӑвартӑм ӑна усӑ куратӑпах тесе. Куҫарса тӑмастӑп, мӗнле ҫырнӑ ҫаплипех вулап. Итлӗр тархасшӑн пурте. Власти Чечни создают комиссию по развитию родного языка. РИА Новости декабрӗн пӗрремӗшӗ. Кӗскетсе кӑштах вулап. Власти Чечни приняли решение создать до конца года в республике комиссию по развитию чеченского языка, состояние которого вызывает серьезные опасения у региональных чиновников, сообщил представитель Министерства по внешним связям, национальной политике, печати и информации Чеченской Республики. Совет будет создан в рамках выполнения поручения главы республики Рамзана Кадырова. Он неоднократно призывал лингвистов, писателей и журналистов усилить работу по популяризации чеченского языка. К сожалению, родная речь за последние годы начала уходить от своих истоков, искажаются отдельные слова, вместо них молодежь использует непонятные сленги. Эта нездоровая перспектива может привести к умиранию родного языка. И для противодействия этому процессу создается комиссия. Не исключено, что в результате работы комиссии в школах будут увеличены часы преподавания чеченского языка, отметил собеседник. Вот ҫапла. Ҫакна вуларӑм та пуҫран пӗр шухӑш унтанпа тухма пӗлмест. Чечняра вӑрҫӑ-харҫӑ пулса иртрӗ. Пирӗн кунта эпир йӗркеллӗ пурӑнатпӑр. Тав Турра тейӗпӗр. Анчах та пирӗн чӗлхе нуши пурпӗрех упранса юлать, ҫултан ҫул тата та тата ҫивӗчленсе пырать. Мӗншӗн? Мӗншӗн? Кун пирки ман шутпа хӑнасем каласа тӑрччӗҫ, экспертсем каласа тӑрччӑр. Вӗсен шутӗнче тархасшӑн Лидия Николаевна Кузьмина Шупашкарти виҫҫӗмӗш лицейра чӑваш чӗлхи вӗрентекенӗ. Арсений Алексеевич Тарасов, ҫыравҫӑ, Тӑван Атӑл журнал шеф-редакторӗ. Николай Андреевич Фомиряков, таврапӗлӳҫӗ. Федор Александрович Карягин, Чӑваш патшалӑх университечӗн экологи кафӗн доценчӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл Чӑваш Республикин экологи министрӗнче ӗҫленчӗ, хӑш-пӗрисене пӗлсе тӑман. Ева Николаевна Лисина, ҫыравҫӑ, куҫаруҫӑ. Виталий Петрович Станьял, ӑсчах, Чӑваш наци конгресӗ ҫумӗнчи ваттисен тӗп канашӗн ертӳҫи. Ҫавӑн пекех пирӗн кӑларӑма хутшӑнаҫҫӗ Шупашкарти шкулсенче чӑваш чӗлхине вӗрентекен учительсем, маттур ҫынсем, маттур хӗрсем. Паллах, эпир паян ытларах халӑх чӗннӗччӗ хамӑр пата. Сӑмах-юмах ытларах чӑваш орфографийӗ ҫинчен паян пуҫарасшӑнччӗ, тӗрӗс ҫыру ҫинчен. Пирӗн вӗт-ха тахҫантанпах пырать тавлашу. Пӗрле ҫырасси е уйрӑм ҫырасси. Паянхи темӑна та ҫавӑн пекех палӑртӑмӑр. Палӑртӑпӑр. Чӑваш орфографийӗ пӗрле е уйрӑм? Ҫак темӑпа... Малтан топонимика ҫине куҫмастпӑр-ши? Куҫатпӑр. Ӗҫӗ унта мар. Эп ҫакна каласа хӑварасшӑнччӗ. Пирӗн пӗрле ҫырас текенсем паян йышлӑрах пек туйӑнать студире. Уйрӑм ҫыракансем темшӗн килме килӗшрӗҫ пулсан та юлашки вӑхӑтра пурте тарса сапаланчӗҫ. Шел пулин те. Телекуравҫӑсене пӗлме каласа хӑварар. Чи кирли ӗнтӗ Юрий Михайлович Виноградов килмерӗ. Питӗ шел. Эп шутлап, Кун пек темӑпа пирӗн калаҫусем малашне те пулӗҫ, тепӗр чухне тен килӗ тетпӗр. Апла пулсан сӑмаха орфографи ҫине куҫариччен ҫула май темиҫе ыйту пӑхса тухасшӑн эпир. Вӗсем те чӗлхе пек ҫыхӑннӑ. Николай Андреевич Фомиряков. Вӑл тӗлӗнмелле чӑваш. Ҫулсерен хӑйӗн хурҫӑ утне утланса велосипеда ҫула тухать вӑл. Пӗлтӗр те ҫулла Чӑваш Республики тавра ҫаврӑнса килчӗ. Нумай яла ҫитсе курнӑ вӑл, нумай района. Унта мӗн курни-илтни ҫинчен хӑйӗн шухӑшӗсене пӗлтересшӗн вӑл. Тархасшӑн. Ну, паянхи темӑпа калаҫсассӑн, ҫула тухсассӑн ҫакӑн пек япаласем, ҫакӑн пек шухӑшсем пуҫа пырса кӗреҫҫӗ. Чӑваш хирӗпе, чикки хирӗпе тухнӑ май ҫакӑн пек япаласем курӑнаҫҫӗ. Вот чӑваш ялӗсем патне ҫитетӗн те ҫул тӑрӑх, Тутар енче, Чӑваш Республикин хӗвел тухӑҫ енче пур ялсене те чӑвашла тата вырӑсла ҫырнӑ. Эп ӑна ятарласа ҫырса килтӗм ҫакӑнта. Ак кунта тӑршшӗпех. Пӗр-ик тӗслӗх. Ну, пӗр-ик тӗслӗх калӑпӑр. Вӑрман тӑрри, Подлесное, Ҫӑлпуҫ, Салагаева, Улянка, Уразлина тесе ҫырнӑ вырӑсла ӗнтӗ. Куҫарса урӑхла ҫырнӑ. Чӑваш ячӗсем пачах урӑхла. Хӗвел анӑҫ еннелле кайрӑм та, ҫитрӗм те, вӑл ӗнтӗ районӗсем мӗнле районсем пулаҫҫӗ? Улатӑр, Пӑрачкав, Хӗрлӗ Чутай, Етӗрне. Ҫак районсенче ҫул ҫинче ял, ял патӗнче нимле ял паллисенче чӑваш ячӗсем ҫуккӑ. Ну, Улатӑрпа Пӑрачкавне ӑнланма пулӗ тейӗпӗр, анчах та Хӗрлӗ Чутай, Етӗрне ытлашши вырӑс районӗсемех те мар ун пек. Вара ҫакӑн пек шухӑш ҫуралать. Урӑх халӑхсемпе халӑхсене курса хамӑрӑн чӑрсӑрлӑха кӑтартма пуҫласассӑн тин эпӗр хирӗҫ тӑрма пуҫласа хамӑра хамӑр кӑтартса хамӑр сӑмахсене кӗртсе яратпӑр. Кунта вырӑс енче ҫак Чулхула енче ӗнтӗ пачах ҫук чӑваш ячӗсем. Республика варрипе кайсассӑн пур та пулма пултарать, ҫук та пулма пултарать. Кунта вара мӗнле район ертӳҫисем мӗнле тӗрӗслеҫҫӗ, ҫавӑнтан килет пек туйӑнать. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем ҫулсене тунӑ чухне, ҫулсене юсанӑ чухне тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Вӗсен, калӑпӑр, Раҫҫей шайӗнче ҫапла Раҫҫейӗн стандарчӗ пур. Вӑл ГОСТ 1807. Ҫав ГОСТ ҫырни, ҫырнине вуласа парасшӑн. Надписи на русском языке допускается дублировать соответствующими надписями на государственном языке республики тесе ҫырнӑ. Пире ҫырма юрать, никам та чӑрмантармасть. Ҫавӑнпа каласшӑн, эпир хамӑр анчах, хамӑртан анчах килет. Ертсе пыракансен, пыракансенчен нумайрах килет. Манӑн ыйту пур, Фомиряк юлташ. Эсӗ утсӑр урапапа Ҫурҫӗр тинӗсӗ патне, Хура тинӗс патне, Урал урлӑ кайса куртӑм, Тутарстан, Пушкӑртстан урлӑ каҫрӑм. Ҫав республикӑсенче вырӑнсен, ялсен ячӗсем пирӗнни пекех хутӑшматӑ-ши е пӑртак йӗркеллӗрех-и? Тутар Республикинче ку енчен илсессӗн лайӑхрах. Унта пур ял панче те тутарла та ҫырнӑ, вырӑсла та ҫырнӑ. Ытти республикӑсенче вара Чӑваш Республикинчен япӑхрах теме те пулать. Тутар Республикинче вӑл ӗҫ лайӑх тытса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа каласшӑн, Куславкка районӗ, Вӑрмар районӗ, Тӑвай, Елчӗк тата Шӑмӑршӑ районӗсене ертсе пыракансем вӗсем чӑнах та чӑвашшӑн лайӑх ӗҫлеҫҫӗ пек туйӑнать. Вӗсене тав сӑмахӗ каласшӑн. Ну, кунта аса илме пулать пӗр тӗслӗхе. Вӑл темиҫе ҫул каялла пулнӑччӗ. Хамӑрах чӑвашсем, вот, Ҫӗрпӳ ӗнтӗ, вот, тӗрӗссипе каласан, ӗмӗрхи чӑваш пулнӑ, чӑваш хули унӑн ялӗнчен пуҫласа хула таранччен ҫӗкленнӗ. Вара Шупашкартан кайнӑ чухне ҫавӑн пек ҫырса хунӑ, хамӑр ҫырса хунӑ вӗт-ха эпир Ҫерпӳ тет, Ҫерпӳ. Вара Канаш енче Ҫӗрпу тет. Икӗ хут ҫыртарнӑ хыҫҫӑн хыпарта ҫыртарнӑ хыҫҫӑн кӑна ҫавна улӑштарма май килтертӗмӗр. Тӗлӗнмелле вӗт, хамӑрах айӑплӑ. Чӑнах тӗлӗнмелле. Тата унта Ку вара ял ячӗсем пирки кӑна пырать-и сӑмах е тата ытти ятсем. Эпир, сӑмахран, юхан шыв ячӗсене эп нихҫан та курман чӑвашла ҫырнине. Тӗрӗс. Ҫулпа хамӑр Каҫал тӑрӑхне кайса ҫӳренӗ чухне вуласа пыран та ҫул тӑршшӗпех вырӑсла ҫырнӑ. Унта каллех никам та чармасть пуль ӗнтӗ пире ҫак ГОСТа кура усӑ курма. Юхан шывсене Чӑваш Республикинче те ниҫта та, пӗр ҫӗрте те чӑвашла ҫырман. Пурте вырӑсла. Мӗнле илемлӗ. Етӗрне тӗлӗнче Сӑр кӗперӗ панче ҫырманччӗ. Ҫырман. Ҫӗнӗ кӗпер панче. Ҫук, эп унта иртсе карӑм курмарӑм. Ҫук. Ҫук. Тата мӗн каласшӑн, ҫак ҫул ҫинче ҫакӑн пек шухӑш ҫуралать. Таҫта чун ҫӳревре урӑх ҫӗрте ҫӳренӗ май ҫакӑн пек япаласем курӑнаҫҫӗ. Чӑвашсем ӑҫта пурӑннӑ, Ҫав вырӑнсенче чӑвашла ятсем тӑрса юлнӑ. Калӑпӑр, Дагестан ҫӗрӗсенче пирӗн тӗп хула пулнӑ Сӑварсен княжествинче Варачан хулийӗ. Вӑл Чӑнкӑ ту ятлӑ сӑрт ҫинче ларнӑ. Чӑнкӑ туй халь те ячӗ тӑрса юлнӑ. Вырӑнти ҫынсенчен ыйтатӑн ку мӗне пӗлтерет тесе. Ӑнлантарса параймаҫҫӗ. А чӑвашла вӑл анать, вӑл кӑтартса парать, пирӗн халӑх унта пурӑннӑ. Тепӗр тӗслӗх, Алтайра калӑпӑр. Сарӑ Кукша ятлӑ шыв пур. Ӑна никам та вырӑнти ҫынсем ӑнлантарса параймаҫҫӗ. А Сарӑ Кукша чӑвашлах вуланать. Ылтӑн кӳлӗ тата унта нумай, нумай япаласем. Эпир хамӑр чӑвашла ятсене сыхласа хӑвармасассӑн, вырӑсланса кайсассӑн, кун, нумай-нумай ҫул иртсе кайсассӑн кунта чӑвашсем пурӑнман тесе те калама пуҫлӗҫ. Ҫавна каласшӑн. Хальхи вӑхӑтра пирӗн кашни историе хӑйне кура, хӑйне майлӑ ҫырнӑ чухне ун пек те пулма пултарать. Анчах ун пек ан пултӑрччӗ. Эсир, паллах, сӑнӳкерчӗксем тесе килнӗччӗ кӑтартма. Ҫав ҫул ҫинче мӗнле ҫырнине. Ну, кӗскен те пулин ҫавӑрттарса ну, калӑпӑр, вот, Енӗш шывӗ, река Аниш. Чӑваш ячӗ ҫук та унта. Ун Энӗш тесе каламаччӗ-ха, тата хитререх Ҫырма пулать-ха. Етӗрне, Ядрин. Эсир кӑштах тытса тӑр, камера лайӑх ӳкерсе илтӗр. Юрӗ. Вот. Етӗрне. Етӗрне. Ак кунта ҫырнӑ. Ҫӗнӗ Куснар тесе ҫырмалла пулнӑ, Аксаринкасси тесе ҫырнӑ. Аксарина тесе ҫырнӑ. Сӗнтӗрвӑрри районӗнче. Чӑвашла ятсем ҫук пачах та. Кун пек ҫырнисем чӑвашра пурте Пурте вырӑсла. Пурте вырӑсла, чӑвашлисем ҫук. Чӑвашсем пӑсмаҫҫӗ, ҫавӑнпа ҫырмасан та Вот. Юрамасть темесӗрех ӑнланаҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутай районӗ. Акчакасинское сельское поселение. Добро пожаловать. Ӑҫта унта чӑваш Чӑвашсем анчах пурӑнаҫ пулас. Чӑвашла куҫарса ҫырас пулсассӑн та ырӑ сунса кӗтепӗр тесе ҫыраҫҫӗ темшӗн. Ӑна совет саманинче Виталий Петрович вырӑсларан ҫавӑрса ҫапнӑ тесе калаҫҫӗ. Чӑвашсем пек каламасть теҫҫӗ. Килӗрех теме пулать. Кӗскерех те ҫырма пулать. Вӗт ун чухлӗ сӑмах та кирлӗ мар тӗрӗссипе. Эп хӑйӑхӗнче пӗрре Йошкар-Олана вӗҫӗнче Мари Республикине самолетпа. Вара аэропорта анса лартӑмӑр та ҫавна тытап та вулап. Ӑшшӑн йышӑнатпӑр тет. Вӗсем хӑйсен чӗлхипе добро пожаловать тени ҫавнашкал куҫать. А чӑвашла вӑл ӑшшӑн йышӑнатпӑр тенӗ. Мана питӗ килӗшрӗ. Эп кунта каласшӑн, Николай Андреевич лайӑх пуҫларӗ топонимсем, вырӑн ячӗсем ҫинчен. Пирӗн тавра пӗлӳҫӗсем, халь краеведсем, кӗнекесем нумай кӑлараҫҫӗ. Пур кӗнекинчи тенӗ пекех вырӑн ячӗсене ҫырма, ҫатра, ял, ҫул, вӑрман, ҫӑва ыттисене чӑвашла пуҫтарма тӑрӑшаҫҫӗ, пуҫтараҫҫӗ те. Халӗ пӗле пирӗн Алина Аркадьевна Сосаева ертсе пынипе топоними сӑмахсарне, словарьне хатӗрлеҫҫӗ. Чӑваш халӑх академийӗнче пӗрне сӳтсе яватпӑр ятарласа ҫитес вӑхӑтрах. Хӑй тавра вӑл учительсене нумай пуҫтарчӗ, ҫамрӑксене. Материал пур. Ҫавна халь ҫине тӑрса тытӑнмалла. Чӑваш халӑх академийӗнче эпир иртнинче Карягин докладне итлерӗмӗр. Вӑл чӑваш ялӗсен ячӗсене япӑх янракан ялсен ячӗсене улӑштарасси пирки. Тата ик хут пӗр районта ик хут янракан ятсем пур. Вот пирӗн Хыркасси Шупашкар районӗнче икӗ Хыркасси, икӗ Хыркассинче чиркӳ пур, икӗ чиркӳнче пачӑшкӑ пур. Тӑван Ен хаҫатра пӗр пачӑшки ялан ҫырса тӑрать. Эп иккӗленеп халь, те пирӗн патри Хыркасси вӑрман ҫук тет, те Хыркасси пачӑшки ҫырать тӑршшипех. Халь вот Карягин каланине итлер-ха, вот ҫав ыйтупа ун пысӑк статья пур. Федор Александрович ку ыйтупа темиҫе те пырса ҫӳренӗ. Пирӗн пата та конгреса та ҫӳрет вӑл ҫак ыйтупах тархасшӑн. Анчах та кунта хушса та каламалла. Федор Александрович ку ыйтупа ҫак Ахперчӗн ячӗ пирки миҫе ҫул ӗҫлетӗр-ха каларӗ? Улӑштарас тесе. Хӑй хуравлатӑр-ха тархасшӑн. Юрать. Паллах, кунта мана ҫак топонимсем, ойконимсем, ойконим, чӑваш ялӗсен, урӑхла каласан, вырӑсла ячӗсем килӗшменни, хурлантарни, тарӑхтарни илсе килчӗ кунта мана. Чӑвашсем, паллах, хӑйсен ялӗсене хӑйсемех панӑ ӗнтӗ, паллах, хӑйсемех панӑ. Киревсӗр, начар илтӗнекен, хӑлхана ыраттаракан ятсем паманах ӗнтӗ. Ун пекки пулма та пултарайман. Анчах та вӑхӑтӗнче ӗнтӗ вырӑс чиновникӗсем чӑвашсенчен кулса темелле, тӑрӑхласа, ним вырӑнне хумасӑр, мӗскӗн халӑхсене панӑ пек чӑваш ялӗсене ҫавӑн пек хитре мар ятсем парса хӑварнӑ. Ман шутпа, чи ҫывӑх вӑхӑтрах ӑна Госсоветӗнче патшалӑх канашӗ тума пултараять. Вӗсен ҫакна пӑхса тухса чи ҫывӑх вӑхӑтрах, калӑпӑр, ҫичӗ ялӑн ятне вырӑсла ячӗсене, чӑвашла ячӗсем вӗсем юлччӑр, вӗсем вырӑнтах пулмалла. Ҫав ятсене улӑштармаллах. Каласа тухас, каласа тухас. Вӑл ӗнтӗ Патӑрьел районӗнчи Кивӗ Ахпӳртпе Ҫӗнӗ Ахпӳрт вӗсем Старая Ахпердино, Новая Ахпердино. Ну, эпир хамӑр Ахпердино тетпӗр, но вырӑссем ҫапла каланипе эп ҫавӑнпа каларӑм. Канаш районӗнче татах ҫавсем. Это Старая Ахпердино, Аниш Ахпердино. Унтан Етӗрне районӗнче Олӑх, Олух Шуматова и тата Элӗк районӗнче Олух Шумшеваши. Улӑх сӑмаха ӗнтӗ олух царя небесного тенӗ пек. Ку вырӑссем илтсен хальхи вырӑссем унччен ӑна улӑхне вӗсем те пӗлмен-ха. Ишеке те Ишаки тесе ҫырнинчен нумай пулатчӗ. Ну, Ишакипе ӗнтӗ ӗҫчен выльӑх та унпа килӗшме пулӗ-ха. Эпир чӑвашсем ӗҫчен. Но вот вырӑсӗсем чӑнах та кулса панӑ ҫак ятсене. Эпӗ мӗншӗн ӑна ҫакна татса паратӑп. Пур питӗ лайӑх кӗнеке вырӑссемех ҫырнӑ-ха ӗнтӗ Лапчев редакторӗ. Статистика и география Казанской губернии тенӗ. Вот чӑвашсенчен вӑл ҫавӑнта кулса ҫырнӑ. Тепӗр чух вӑхӑт пулсан тупсан ҫак кӗнекене. Вӑл пирӗн пӗртен-пӗр кӗнеке вӑл пирӗн республикӑра. Ун ҫинче ҫут ҫанталӑка та лайӑх ҫутатса панӑ. Вӑл мӗншӗн тесен генеральный межевани тӑрӑх ҫырнӑ япала, ҫавна мӗн туса пӗтӗмлетсе ҫырнӑ япала. Унта хуҫалӑх ҫинчен те, йӑла-йӗрке ҫинчен те ҫырнӑ. Ну, анчах та вот чӑвашсенче ҫавӑнта кулса ҫырнӑ. Паллах ӗнтӗ эпир хамӑра хамӑр хисеплемесен, ҫак ятсенчен уйӑрас темесен, пире никам та хисеплемӗ. Ҫавӑнпа вот тепӗр чух юлташсем ман нумай ытти регионсенчен. Вара вот хӑҫан улӑштаратӑр, хӑҫан улӑштаратӑр ялӑра тесе мана чылай ҫапла. Хам ҫинчен ҫырса кӑларчӗҫ пӗрре Горькинче. Старая Ахпердина вырӑнне Старая Ахмердина ҫырса кӑларчӗҫ. Мӗн, юрӑҫсем урӑхла ан вулаччӑр тесе ӗнтӗ, ан кулччӑр тесе. Хам вроде лайӑх ҫынах. Тата ҫавӑн пек хуларан тухса кайман, ялтан тухса кайман ҫынсем ӑна ӑнланмаҫҫӗ паллах, ҫак япалана, ун пӗлтерӗшне. Пурнаҫ, пурнаҫ ҫавӑнта Старая Ахпердинӑра или это. А вот хулана тухсан вӑтанаҫ, паллах, вӑтанмаллах ӗнтӗ. Тата калас вӑл философийӗнчен те ҫак форма вӑл ят вӑл форма. А содержани вӑл ялсемшӗн вӑл ял сӑн-сӑпачӗ, унти ҫитӗнӳсем, унти пӗтӗм пурнӑҫ вӑл содержани. Пирӗн чӑваш ялӗсем хальхи вӑхӑтра аталанса пыраҫ, хитреленсе пыраҫ нумай ялсем. Унта нумай ҫӗнӗ капӑр ҫуртсем ҫӗкленеҫҫӗ. Анчах та ячӗсем ҫапла. Паллах, ялӗн сӑн-сӑпачӗ кӑна мар, ячӗсем те хитре форми те пулмалла. Паллах, пирӗн космонавт вӑл Николаев. Андриан Григорьевич вӑл пӗр-пӗр Ахпирдинран пулсан пулаймастчӗ космонавт. А мӗн, ӑна пӑхнӑ. Да. Чӑнах та пирӗн ялтан та пулнӑ космонавта. Ӑна тӳре пултаратчӗҫ ялне, тӳре. Заявлени панӑ ҫын пулнӑ. Пур енчен те лайӑх ҫын. Это пултаруллӑ, военный пулнӑ. Ашшӗ-амӑшӗсем ялта ятлӑ-сумлӑ ҫынсем. Ашшӗ вӑрҫӑран тӗрлӗрен орден медальсемпе таврӑннӑ. Космонавта лекеймен. Вӑл пӗтӗм комиссине сывлӑх енӗпе те, сывлӑх енӗпе те калатчӗ. Вӑхӑтӗнче халь вилчӗ ҫав вӑл. Калатчӗ. Ку ял ячӗпе эсӗ космонавт пулаймастӑн тесе каланӑ. Вӑл мӗнле? Ҫавӑн пек. Ҫавӑнпа ҫак ялсенчен тасанмаллах. Ну вот мана вот эпӗ ку енӗпе Геннадий Аркадьевич калар ӗнтӗ, наци конгресӗнче те тухса калаҫса вӑхӑтӗнче. Анчах та темскер хӑюлӑх ҫитереймерӗҫ. Вот форма ҫине пӑхаҫ. Закон ҫине наци конгресӗ тухма юрамасть. Наци конгресӗ сӗнӳ параять, кама та параять, хуть те кама та. Атьӑр-ха, аккун пек, Федор Александрович, тепӗр япала пур вӗт-ха. Эпир яланах ҫӳлтен хушасса кӗтсе ларатпӑр. Ҫапла ҫав. Ҫӳлтен хушиччен тен чӑнах та хӑвӑр ялсенче пухусем ирттерсе Ак Виталий Петрович пулӑшма пултарать. Вӑл ял старостисемпе, мухтарӗсемпе хутшӑнса ӗҫлет. Хальхи Тен, вӑхӑтра та хӑвӑрӑн татса памалла ҫак ыйтӑва, вара ҫӳле ҫӗклемелле тейӗпӗр. те хальхи вӑхӑтра та ҫак япалана ӗҫне тума ҫӑмӑлах мар. Ялтан тухма. Конечно, ҫӳлтен просто ялсенче ҫавӑн пек анкета или опрос ҫавна ирттерме хушсан, паллах, ӑна ҫӑмӑлтарах. Кунта Канашран та, наци конгресӗнчен те, патшалӑх канашӗнчен те тӳрех улӑштарма никам та ыйтмасть. Мӗншӗн тесен ӑна тӗпчемелле. Вот унтан ҫакӑн пек ыйту пирӗн пата килсе ҫитрӗ. Ҫакӑн пек телепередача пулчӗ. Ирттерӗр-ха вот калӑпӑр Глухов или Канаш районӗнче халь кам-ха та ҫавсем ирттерӗр-ха ҫавӑн пек анкета тесен ӑна ирттеретпӗр. Ярослав, эсир вара хӑвӑр ял тӑрӑхӗн депутатсемпе пӗрле канашласа йышӑну туман-и? Калӑпӑр районта туман-и? Унсӑрӑн сир мӗнле малла каясшӑн? Пӗрре пӗр ирттернӗ, анчах та ҫухатрӗҫ ҫав анкетӑна. Хамӑр ялта эпир ирттернӗччӗ пӗр вунӑ ҫул каялла. Ну вот районта пуҫлӑхӗсем улшӑнчӗҫ, унта администраци, район администрацийӗн руководителӗ улшӑнчӗ, тупаймарӗҫ. Пирӗн кирлӗ хутсене яланах ҫухатма пӗлни ҫухатаҫҫӗ те. Ӑнланманнисем ҫав ертӳлӗхре пур пулин те пирӗн. Вырӑсланнӑ чӑвашсем е чӑвашла пӗлмен вырӑссем. Атӑл тӑрӑх тӑршшипех чӑваш ячӗсем пыраҫ. Хӑть Сарӑ Туран пуҫлӑр, хӑть Сарӑ Сӑнран пуҫлӑр, хӑть Чӗмпӗртен пуҫлӑр, хӑть Шуланкӑшран, хӑть Сӗветенрен, хӑть Хусантан, хӑть Шупашкартан, хӑть Вӑрӑмран, Мурӑмран. Тӑршшипех чӑвашла пулнӑ, тӗрӗс каларӑм, ячӗсем упранса юлнӑ. Кӑна тӗрӗссипе тӗпчев институтӗнче топонимпе ӗҫлекенсен, ойконимсемпе, гидронимсемпе ӗҫлекенсен лайӑххӑн тӗплӗ ҫырмалла чиновниксем валли, депутатсем валли. Вулаччӑр те кӗскен, ӑнланччӑр мӗн япала. Пирӗн ыйтасах пулать. Саккун тӑрӑхӗнче республикӑра патшалӑх канашӗ татса памалла ыйтӑва вырӑнти администраци татса параймасть. Ҫавӑнпа ирӗксӗрех ыйтмалла. Мӗнле те пулсан, конгресс-и, ваттисен канашӗ-и, академи ячӗпе эпир хутпа тухатпӑр. Вӑл ыйтӑвӗ нимле национализм та мар унта, ним те ун пекки ҫук. Йӗркене кӗртни кӑна вӑл. Вӑл пысӑк ыйту та мар. Ӑна пӗтӗм Мӑн Канаш пӑхса тухма та кирлӗ мана. Госсоветӑн, патшалӑх канашӗн президиумӗ те татса пама пултарать. Пӗчӗк ыйтусем кӑна вӗсем. Яланах улӑштарса пынӑ, яланах кӑларнӑ, кӗртнӗ, ялан пулса иртнӗ ӗҫ вӑл. Ҫавӑнпа ку ним те хӑрушлӑх тӑратмасть вӑл. Виталий Петрович, ҫак ыйту патне тата тен тепӗр ыйтӑва та кӗртсе мала мар ӗнтӗ ҫак ыйтӑва эпир хускататпӑр пулса. Калӑпӑр, Комсомольски тетпӗр. Унта Кӗҫӗн Каҫал пур, Аслӑ Каҫал ҫук. Пӗтернӗ. 21-мӗш ҫулта пӑлхав пулнӑ хыҫҫӑн ӑна кайран улӑштарнӑ Комсомольски тесе. Мӗнле пулса тухать те? Ман питӗ пурӑнас килет Аслӑ Каҫалта, Аслӑ Каҫал районӗнче, Комсомольски районӗнче мар. Ҫак ыйтӑва ниепле татса параймастпӑр. Тен, ҫавна та унта пӗрле кӗртсе малла. Пӗрле вӑл, пӗрле. Вӑл та ялсен шутне кӗрет. Красноармейски районӗнче Трак ен тавӑраймарӗ вӗт-ха хӑй вӑхӑтӗнче. Вӗсем те ҫӗкленнӗччӗ вӑл ыйтӑва. Трак. Эпӗ красноармейски пулатӑп хӗрлӗ ачисем тесе. Мӗн тума ун пек пӑнлан? Трак истори пӗлетӗр ӗнтӗ. Ҫӗн чукун ҫул тусассӑн. Трак станцийӗ пулнӑ. Хӑнавсем питӗ нумай килнӗ те. Трак станцийӗ. Грузинсем кураҫҫӗ, лӗх-лӗх кулаҫҫӗ. Ма кулаттӑр? Трак пирӗн вӑл. Тӑрать сӑмахран, теҫҫӗ. Тӑрать, пурнӑҫ тӑрать, тупӑша тӑрать. Чӑваш тымарӗпех вот. Грузин чӗлхинче, грузин чӗлхинче чӑваш сӑмахӗсем, ну, хӳме, тӑрать тата ыттисем, Юрий тӗпчесе. Ну, ҫавӑншӑн эпир тытнӑ та Михайловка станцийӗ унта халь. Трак мар. Ун пек япаласем пур, пӑхмалла. Пӗтӗм топоними унта райцентрсем те, ял вырӑнсем те пурте кӗреҫҫӗ. Тӗплӗн пӗрле тумалла ӑна. Йывӑр мар, пирӗн улӑштармалли нумай мар, нумай мар. Вӗсем хӑлхана касаҫҫӗ. Вӗсене пӗрлештермелле пурне те ҫав ыйту ҫумне. Хамӑр ятсенех там пирӗн пӗлтерӗшлӗ лайӑх ятсем. Тавӑрмалла. Халь акӑ вӑл этимологийӗнчен кивӗ кивӗ кивеха тейӗпӗр ак вӑл тӗрӗксенчен ӗнтӗ шурӑ тени ак пӳрт малтанхи шурӑлла ҫурт малтанхи шурӑлла тӗтӗм мӑрьерен кӑларакан ҫурт мӗнте курная изба мар ӗнтӗ. Юрӗ ку темӑна хупма тейӗпӗр ах пӳрте эсӗр вырӑсла хӑвӑр мӗнле сӗннӗ пултӑрччӗ куҫарма? Ах пӳртсем темиҫе пулнипе темиҫе пулнипе хӑш-пӗр ҫӗрте ах пӳрте хӑварма пулать. А сӑмахран эпӗ... Ахпӳрт вырӑсла Ахпӳрт мӗнле пулать? Ахпӳртех ҫырӑнать. Ҫырӑнать. Ахпӳрт. Ватпӳрт пур. Хасав юрт мӗнсен, дагестанецсен. Толстой юрт. Тата сӑмахран ҫӗнӗ Ахпӳртре унта ҫын ячӗпе те пама пулать. Унта тивӗҫлӗ ҫын тухнӑ хӑй вӑхӑтӗнче Майков генерал Карбышевӑн последователӗ, сӑмахран, ун ячӗпе те пама пултараҫ халӑх. Ҫавӑнпа халӑх хушшинче анкетине ҫак ирттермеллех, конечно. Пирӗн Ахпӳртре те 17 журналист тӗрсе вӑл. 17 журналист паян кунччен Ахпердинора пурӑнать. Ну, анда кала, это, жур, это. Ыйтса пӗлмеллисем ҫук-и? Деревня журналистика темелли. Тренерсем ҫук-и? Калаҫса пынӑ май тейӗпӗр. Ҫак Енчен ыйтусем пулсан тӳрех систерӗп. Ак кунта пӗри ларать ак. Ӗнтӗ тепӗр ыйту патне ҫитсе тухрӑмӑрах тесе шутлап. Ҫавӑн пекех иккӗлле, виҫҫӗлле, тӑваттӑлла шухӑшлаттараканни вӑл, паллах, чӑваш орфографийӗ. Пирӗн пата паян килме шантарнӑ, анчах килмен ҫынсем ку ыйтӑва ҫав тери пысӑках тесе шутламаҫҫӗ. Вӑл тет пӗр-икӗ виҫӗ ҫын шавласа ҫӳрет ун пирки ку ыйтӑва таҫтанах татса панӑ, ун патне таврӑнмалла та мар тесе калаҫҫӗ. Ку вӑл, паллах, сӑмахсене чӑваш чӗлхине чӗлхинче уйрӑм е пӗрле ҫырасси. Ку ыйтупа Виталий Петрович Станьял нумай тухса калаҫнӑ халӑх умӗнче темиҫе пуху та, канашлу та ирттерчӗ. Тархасшӑн, кӗскен. Ял ячӗсем пирки калаҫни патӗнче терминсем патне, ятармӑксем патне чӑваш грамматикин, чӑваш чӗлхин ятарӑмкисем те кӗреҫҫӗ. Чӗлхе терминӗсем. Вӗсем пирӗн тирпейсӗр халь. Предложений, подлежащий, подкомлежащий, сказуемый. Вӗсем пӗрре те йӗркеллӗ мар. Эпир хамӑр хушӑра питӗрӗнсе ларнӑ та тахҫанхи академический япаласемчен тухаймастпӑр. Чӗлхеҫӗсем те. Паян мӗншӗн килмен чӗлхеҫӗсем? Вӗсен тавра курӑмӗ питӗ ансӑр. Эп халь юлашки утра сӑнаса пырап, тавра курӑмӗ ансӑр. Вырӑсла япаласем вуласа чӑвашла шухӑшлама пӑрахнӑ вӗсем. Терминсене малтан кӗртмелле. Чӑваш грамматикине ҫырмалла. Кам тытса курнӑ чӑваш чӗлхи грамматикине, академический грамматики? Пур аллара ҫук-и? Никита Ефимовсем ҫырни курни тытса тахҫанах ҫырнӑ вӑл. Учительсем курни? Чӑваш чӗлхин академиллӗ грамматики ҫук. Мӗн ҫинчен калаҫапӑр, мӗн тавлашапӑр? Пирӗн чи авалхи, чи малтанхи тӗпчев институчӗсенчен пӗри. Вӗсен кӑлармалла. Ӑнлантару словарӗ ҫук. Тутарсен эп яш чухнех тӑватӑ томпа тухрӗ. Ӑнлантару сӑмахсарӗ. Халь орфографи патне. Ку ӗнтӗ пурне те вӗрентекенсене те хумхантаракан япала. Кирлӗ-кирлӗ мар тени тӗрӗс мар. Ачасене халь ҫӗнӗ ӑру вӗрентрӗмӗр те, ачасене мӗнле вӗрентен ҫавӑн пек пулаҫҫӗ. Ачасене шухӑшлама вӗрентмелле. Пирӗн орфографи словарӗн правилисене шухӑшламалла мар тунӑ. Пӗлтерӗшне пӑхмасӑр тенӗ. Пӗлтерӗшсӗр сӑмах ҫук. Пӗлтерӗшсӗр сӑмах кирлӗ мар. Ял ячӗн те пӗлтерӗшӗ пур, ҫул ячӗн те пӗлтерӗшӗ пур. Нумай ӗҫне маннӑ пулсан та вӗсене каялла сӳтме пулать. Эпӗ кӑна юри шӗкӗлчесе тухрӑм халӗ. Халь анчах мар-ха, ман пӗрле е уйрӑм, пӗрле ку тухнӑ чухне тухичченех ҫырнӑччӗ эпӗ. Миҫемӗш ҫулта тухнӑ? Ку ман вӑл миҫемӗш? 91-мӗш ҫултах ҫырнӑ. 91-мӗш ҫулта ку тухнӑ, тухиччен ҫырнӑскер. Итлемерӗҫ ӑна. Пирӗн академире калаҫу пулчӗ, ваттисен канашӗнче пулчӗ. Тӳрех каларӗҫ, Юрий Михайлович Артемьев та каларӗ, хушнипе профессорсем, провокатор профессорсем тунӑ улшӑнусем тесех каларӗҫ. А вӑл тӗрӗсех килӗшет вӗсемпе. Мӗншӗн тесен пӗр ӑнлава пӗлтерекен ваттисем ман вӑхӑтрисем ҫирӗплетсе ҫитернӗ, ҫырӑва кӗнӗ, сӑмахсарсене кӗнӗ, словарьсене кӗнӗ вӗсем. Акӑ Михаил Скворцов Шӑнкӑрчи редакциленӗ словарь, чӑвашла-вырӑсла словарь. Хыҫҫӑн Михаил Яв Сироткин редакциленӗ 61 ҫулхи тӗксӗмрех симӗс словарь. Унта пурте вӗсем йӗркеллӗ. Йыт пырши те пӗрле, ҫӗршыв та Родина пӗлтерӗшпе пӗрле, каюра та пӗрле. Вӗсене каялла кунта каюра пайласа ларни вӑл. Эп ӑнланмасна мӗнле ӑнлантаратӑр? Улӑмури те пӗрле. Шкул валли чӑваш орфографи словарӗ. Кунта мар-ха, кунта мар, мӗнӗнче? Шкул валли кӑларнинче. А ҫакӑнта та кай ура. Кай ура вӑл мал ура мар, ҫумри ура мар вӑл. Кай ура вӑл чӗрчун. Пӗртен-пӗр япала ҫӗр ҫинче. Ӑна каюра хайман тытса кайса кӑтартас пулать шкулта. Акӑ ачасем каюра. Унӑн ури каялла тапать тесе кӑтарт вара ӑнланаҫҫӗ вӗсем. Халь тытнӑ, пайланнӑ та. Е вот тавлашать, Иван Андреевич, Андреев профессор тавлашса. Халь сирӗн хыҫҫӑн кайсан шляпа сӑмаха та чӑвашла уйрӑм ҫырмалла. Шӗл лепке. Шӗл тени йӗри-тавра. Лӗпке тавра такан. Унпа тата сӑмахсем пур. Шӗлпеле. Ун пекенне кайсан эпир кирек мӗнле сӑмаха пайлама пултаратпӑр. Пирӗн ҫавӑн пек тавлаштаракан сӑмахсенчен пӗр мӗн чухлӗ-ши пирӗн? Ну, пире халь ялан тӗл пулаканни вӑл 15-20 сӑмах ҫук. Но пӗтӗмӗшле илсен пӗр 100-200 пулать-ши вӑл. Пире халь ялан вӑрҫтараканни, шухӑшлаттараканни вот ҫӗршыв, тӑван ҫӗршыв, родина пӗлтерӗш, отчизна. Хӗрача, арача, хӗрача. Йытпырши, утмӑлтурат, каюра. Вӗсем ялан тӗл пулаҫҫӗ, пуҫламӑш класрах вӗрентеҫҫӗ. Ак каюра, ак куян, ак мулкач. Вӗсене Вот Ева Николаевна, сӑх-сӑхрӗ сӑмаха мӗнлерех ҫырсан лайӑхрах? Халь... Ева Николаевна пирӗн Библие чӑвашла куҫарнӑ ҫын, эпир сирӗнпе калаҫнӑ чухне те ҫав шут, шут хисеп кӑлава пирки каларӑр, пай пирки. Унта хальхилле ҫырнӑ пулсассӑн ман Библи икӗ хут хулӑнланса каятчӗ тесе каларӑр эсир. Ҫавӑнна та пулин аса илер-ха. Ҫак орфографи пуҫланса кайсассӑн эп ҫӗнӗ орфографине хам хам шухӑшпа калап пысӑк инкек тесе шутлатӑп. Ҫак инкек вӑл хӑрушӑ, ӑна курмӑш та тума юрамасть, илтмӗш те тума юрамасть. Эп куҫарнӑ чухне, паллах, ман орфографи словарӗ сӗтел ҫинчех пулнӑ. Вара эп мӗн шутлатӑп? Паллах, Библи куҫаракан ҫын вӑл сӗтел хушшине ларнӑ чухне те и Турӑ пулӑш тет. Унсӑр вӑл ӗҫлеймест те. Турӑ пулӑшнӑ самантсем ман пулнӑ. Мана ҫырса пама та хушрӗҫ священниксем. Эпӗ мӗнле шутлатӑп, ҫав Библие ҫав инкекрен ҫӗнӗ орфографинчен Турӑ хӑй сыхласа хӑварчӗ. Хӑй. Мӗншӗн тесен 90-мӗш пӗртен пуҫласа хальхи ҫиччен тухнӑ кӗнекесен хушшинче пӗртен-пӗр Библие ҫеҫ тӗкӗнмерӗ ҫак орфографи. Вот ҫавӑн пек, ҫавӑн пек пурнӑҫа лекнӗ эп ун чухне. Мӗншӗн тӗкӗнмерӗ? Мӗншӗн тесессӗн эп чӗлхеҫӗсемпе те ҫыхӑнман, корректорсемпе те ҫыхӑнман. Хамӑр кӑна ӗҫлесе ларнӑ пӳлӗмре. Турра кӗлтӑватӑн та ларатӑн. Кӗнеке тухса кайсассӑн вара шутларӑм, ҫак ҫӗнӗ орфографипе усӑ курнӑ пулсассӑн ҫав кӗнекене ӑнланма май ҫукчӗ. Пӗтеретчӗ вӑл ҫав орфографи ҫак кӗнекесен кӗнекине. Пӗрремӗш страницӑранах пуҫланса каять. Пӗрремӗш вӗҫне ҫитет пӗтӗмпе. Сӑмахран, вот унтан вот ҫак орфографи вӑл питӗ хӑрушӑ, ҫӗнӗ орфографи. Вот чи пысӑк пулӑмсене ярса илет. Ҫӗршыв, юхан шыв. Ҫавӑн пек, ҫавӑн пек пысӑк ҫутҫанталӑк, акапуҫ те унта, акапуҫ вӑл питӗ кирлӗ Библире. Акапуҫ, сухапуҫ, пӗтӗмпе ҫавӑнта ярса илет вӑл. Мӗнле хӑрушӑ. Ют, йыт пырши те вӑл питӗ лайӑх япала-ха. Вот ҫавӑн пек. Вара, вара ҫавӑнпа ҫырас терӗм. Ман питӗ пысӑк ҫырнӑ, питӗ тишкерсе тунӑ статья пур. Эс ӑна тархасшӑн вуласа тух. Эпӗ юратса ҫырнӑ пӗтӗмпе. Вот иккӗмӗш страницӑрах калать. Ака пӗр ҫӗршыв пирки калать. Ак питӗ чӑвашла, питӗ ҫӑмӑл ним те ҫук унта. Ҫак ҫӗршывра тӑватӑ юханшыв пур. Иккӗш те унта. Халь, халь ӑна мӗнле ҫырмалла? Ҫак ҫӗр-шывра тӑватӑ юхан шыв пур. Ҫапла ӗнтӗ. Ӑҫта кайса кӗрет вӑл? Шывра шыв пур. Шывра шыв пур. Унтан пӗр вӗҫӗр унта ҫапӑҫаҫҫӗ, ялан юланутсем, юланутҫӑ, юланутҫӑ ӑна ӗнтӗ ӑна уйрӑм ҫырмалла. Унта май та ҫук. Ну, чи хӑрушши Библире тӑваттӑмӗш кӗнеке. Мӗне, халӑх йышне шутлаҫҫӗ. 12 ӑру, хӑш ӑрура, хӑш килте мӗн чухлӗ пӗтӗмпе ҫавӑн пек мӗн тӑваҫҫӗ. Унта ӑна вара пӗтӗм кӗнеке пӗтет. Пӗтӗм кӗнеке. Перепиҫ тепӗр, йыша шутлани. Ҫав йӑхра халь эп вырӑс чӑваш ҫӗнӗ орфографи ӑнланаймастӑп, калаҫмастӑп. Ҫав, ҫав йӑхра 386 ҫын пулнӑ. Халӗ сан ҫырса пар ҫакна. Ҫак йӑхра 386 ҫын пулнӑ. Ҫур йӗркене вырнаҫакан лайӑх питӗ ҫавӑн пек сӑмах пӗр йӗркене кӗрсе каять. Вӑл питӗ мӗнле хӑвӑн пахчунта ӗҫле эс, хӑвӑн пахчунта. Ну ҫын пахчине ан кӗр. Сирӗн ҫав ҫын пахчи те вӗт халь уйрӑммӑн ҫырмалла. Вӑл халӑх, вӑл, вӑл чӗлхе вӑл халӑх мулӗ. Халӑх мулӗ никам та чӗлхеҫӗ вӑл унта ниепле те хуҫа пулма пултараймасть. Вӑл кунта вӑл хуҫи халӑх вӑл. Унӑн мулӗ. Унта кӗрсе кайса, унтан вара эпӗ шутлатӑп, вӑл мӗне ҫавӑн пекех юратмаҫҫӗ-ши вара чӑваш чӗлхине? Питӗ чӑваш чӗлхине юрататӑн пулсассӑн ниепле те ҫавӑн пек ҫыраймастӑн. Тата чӑваш чунӗ пулсассӑн, эп калап, эп пасарта пӗр тӑвана тӗл пултӑм. Тепринче калап, эп Айхипе пӗр тӑван. Эпир виҫҫӗн пӗр тӑван. Вара неужели ҫавӑн пек, ҫавӑн пек питӗ ӗнтӗ вӑл сисӗмлӗ, питӗ ҫав ӑна лайӑх ӑнланмалла, ҫавӑн пеккисем ним курмасӑр иртсе каяҫҫӗ. Эп ӑна ӑнланма пултараймастӑп. Мӗншӗн пирӗн пиншер, ҫӗршер ҫул усӑ курнӑ ака пуҫне халь ӑна пирӗн уйрӑлмалла? Вӑл тахҫанах, вӑл хресчен пӗлет, вӑл икӗ япаларан пулнӑ вӑл ҫак, икӗ япаларан. Анчах та ҫав икӗ япаларан вӑл пӗр япала тунӑ, тӗлӗнмелле ӗмӗрӗпе чаплӑ япала. Мӗншӗн ӑна уйӑрмалла? Ҫӗршыва та кӗпер кӗперпе ҫӗршыва. Вот, халь эп калать, ҫак вӑл чӗлхене каялла туртакан япала. Каялла туртать вӑл. Вӑл чӗлхерен ютшӑнтарать, пистерет. Вот питӗ кулӑшла япаласем. Эп халь Айхи сӑввисене куҫаратӑп. Айхи сӑввисене куҫаратӑп мӗнпе. Питӗ лайӑх сӑвӑҫ Пушкӑртран. Питӗ лайӑх сӑвӑҫ. Халь вот чӑвашларанах куҫар. Эпир унпа калаҫса ларатпӑр. Вот вӑл калать мӗне, Пушкӑртстан. Вӗсем пуҫне пырса кӗмест, вӗсен те ҫырмалла Пушкӑртстан. Уйрӑм. Татарстан мӗншӗн вӗсем ҫырмаҫҫӗ? Пӗрле ҫыраҫҫӗ. Пирӗн Чӑваш Ен те пӗрлеччӗ. Ӑна ҫав сӑмаха тупрӗ. Айхи те хутшӑннӑччӗ ҫав сӑмаха тунӑ чухне. Ҫав сӑмаха тупрӗҫ кӑна тӳрех пайларӗҫ. Вара, аха, аха. Вара пирӗн Гена Айхи, я вуласах паратӑп, ӑна ҫырать вӑл, тӳрех хыпара ҫырчӗ вӑл, Кӑрлач пӗрремӗш ҫулта. Так. Пирӗн хӑш-пӗр чӗлхе реформаторӗсем 60 ҫулсенчи пек тунти кун, юн кун, хӗрарӑм, хӗрача, тумтир, ҫӗршыв, ҫӑлкуҫ, хӗвеланӑҫ тени ытти аташнисем часах иртсе кайӗҫ. Часах тет. Эпӗ кунта тавлашса тӑмастӑп. Ҫеҫпӗл калашле вӑхӑт ҫитӗ. Чӑваш Ен те унчченхи пекех пулӗ. Авӑ белоруссем Белоруссия темеҫҫӗ хӑйсен ҫӗршывне. Финлянди те финсемшӗн Финляндия мар. Лев Николаевна питӗ лайӑх каларӗ. Чӗлхе халӑх пуянлӑхӗ тесе. Ҫак шухӑша эпӗ хам статьяра ҫырнӑччӗ. Хыпар ӗлӗк пичетлерӗ вӑл, нумай статьясем пичетлерӗ, халь пичетлемест каянни ун пеккисене. Алексей Петровича каларӑм, Кинер вуларӑм та, Геннадий кайса каламан пуль-ха. Чул хула ҫыранӗнче тӑвайккире 4 метр хӑпарнӑ. Чул хула ҫыранче тӑватӑ пуҫа пурӑнмасть. Чул хула ҫыран тӑвалла хӑпарнӑ чул. Харам пӑхап та чул хула иккен, Нижний Новгород. Ӑнланма ҫук пул сиртен. Чӗлхе вӑл ҫав тери пуян вӑл. Ӑс ҫитнӗ чухлӗ кашни ӑсса илме пултарать. Вӑл пурпӗрех чакмасть. Информаци агентстви «Регнум» дегенни трудности перевода 2 в Чувашии просят отменить 20-летнюю реформу чувашского языка тесе паян тухнӑскер ку. Халь словарь тухмалла. Чӑваш орфографи словарӗ. Хатӗр вӑл. Халь шӑпах Шкулсем валли. Хула учительницисем сире валли мар, пуль ялсем валли. Леонид Павлович Сергеевӑн пуҫламӑш классем валли, тӑваттӑмӗш классем, пӗрремӗш тӑваттӑмӗш валли. Виноградовӑн аслӑ классем тата пысӑккисем валли. Эп шутлатӑп, хальхи пек пӑтратса кай урасем ҫырса, йыт пыршисем ҫырса, ҫӗр-шыв тесе ҫырсан, эпир, ну, эп пӗлмес вара, унтан ухмахлӑрах ӗҫ урӑх перӗнсе вилмелли кӑна юлать. Вара ҫав словарьте мӗнлерех вара ҫырнӑ ҫав сӑмахсене? Эп калатӑп, кӑларӑм вӗт-ха, кай ура. Мӗнле ҫырнӑ, ҫавӑн пекех кӑлараҫҫӗ. Халь анлӑлатса кӑна кӑлараҫҫӗ. Ачасене ҫӑмӑл пултӑр, пуҫа ватмалла мар. Аха илтӗн кай учительница пулас пулать. Тӗрӗссипе пусӑма шута ударение шута ударение пысӑк пӗлтерӗшлӗ сӑмахра. Айтӑр шӑпах учительсенчен ыйтар-ха хӑйсенчен. Ачасене вӗсем мӗнле хӑнӑхтарнӑ? Пӗрлешсе, кӗскелсе пӗр пусӑма кӗчӗ пӗлтерӗшлӗ пайласа ларни вӑл ҫылӑх вӑл. Ҫӑмӑл туса параппӑр тени вӑл ачасене ухмаха кӑлараппӑр тени вӑл. Шутлама вӗренмелле ку сӑмах мӗн пӗлтерӗшлӗ? Ҫӗр-шыв, атте-анне, атӑ-пушмак. Ага, ку мӑшӑр сӑмах. Пӗтӗмӗшле ҫӗршыв, родина, вӑл урӑх сӑмах. Джерсу, тӗрӗк сӑмахӗ. Вырӑссем чӑвашран илнӗ держава сӑмахӗ. Вӗрентекенсем хӑйсем тата мӗн шутлаҫҫӗ, итлер-ха. Державлапӑр-ха. Но вӗсем хула шкулӗнче, вот ялтисен итлемеллеччӗ. А ялти питӗ мана тӗлӗнтерчӗ. Темӗн чул мана учительсем калан чӑваш чӗлхипе вӗренекенсем. Тархасшӑн пулӑшӑр, тархасшӑн пулӑшӑр. Пӗри мана питӗ кӑмӑла кайрӗ. Пире асаплантараҫҫӗ, эпир ачасене асаплантаратпӑр терӗ. Эпӗ Шупашкарти 35-мӗш вӑтам шкулта чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентетӗп. Чӑнах та ӗнтӗ ҫак ҫӗнӗ орфографи кӑларнӑ хыҫҫӑн пире шкулта ӗҫлекенсене пӑтӑрмах туса пачӗ, кӑштах та пулин. Вот, сӑмахран, эпир куҫару ӗҫӗсем ирттеретпӗр те ачасемпе. Ҫӗршыв сӑмаха ачасем земля вода тесе куҫараҫҫӗ. Хӗрача сӑмаха девушка ребенок теҫҫӗ, хӗрарӑм сӑмаха. Вот ҫавӑн пек сӑмахсене куҫарнӑ чухне чӑнах та вот йӑнӑш. Ман шутпа ҫав сӑмахсене пӗрлех ҫырмалла пуль тесе шутлатӑп. Анчах та эсир калаҫма калаҫатӑр-ха хӑвӑр хушӑра тейӗпӗр. Тен, вот пухӑнсассӑн семинарсенче, мӗнсенче те коридорта пӗр тӗрлӗ, а докладӗсене урӑх тӗрлӗ итлеме тивет сирӗн. Мӗншӗн тесессӗн сирӗн чи пысӑк пуҫлӑхӗсем шӑпах ҫак словаре тӑвакансем тейӗпӗр ӗнтӗ. Шӑпах уйрӑм ҫыртарасшӑн тӑрӑшакансем. Виноградова ак Юрий Михайлович вӑл чӗлхепе литература пайӗн пуҫлӑхӗ. Вӑл сире аттестаци тӑваканни, сертификатсем параканни тата ытти те. Эсир вара шавламастӑр. Тӗрӗсех-и? Сирӗнтен. Эсир мӗнле шутлатӑр? Татьяна тӗрӗс калать-и Юрий Михайлович пирки? Калӑр-ха тархасшӑн. Эпӗ Шупашкарти тӑххӑрмӗш вӑтам шкултан Раиса Ивановна. Кунта ӗнтӗ каланӑ тӑрӑх ӗнтӗ ҫакна шутласа илтӗм хам та. Хӑш-пӗр чухне чӑнах та Алевтина Владимировна каланӑ пекех ӗнтӗ йывӑрлӑхсем тухса тӑмаҫҫӗ мар, пирӗн ума та тухса тӑраҫҫӗ. Хӑш-пӗр сӑмахсем ӗнтӗ вот хӗрача, арҫын ача, вӑл час-час тӗл пулакан сӑмахсем. Пӗрремӗш класранах ачасем ҫав сӑмахсене калаҫҫӗ. Паллах ӗнтӗ, тӗрлӗрен куҫаракансем те пур. Ӗнтӗ малашне ҫавна шута илмелле. Эп тата хулари шкулсен кӗнеке ҫыракансенчен пӗри, ҫавӑнпа та кӗнеке ҫырнӑ чухне ҫавна шута та илмелле пуль тетпӗр. Паллах, ҫак орфографи час-час улшӑнни ҫитӗннисемшӗн те, ачасемшӗн те йывӑрлӑх кӑларса тӑратать. Ачасем ыйтаҫҫӗ, Лидия Николаевна, а ку кӗнекере ҫӗршыва пӗрле ҫырнӑ, кунта дефиспа ҫырнӑ. Мӗншӗн ун пек тесе ыйтаҫҫӗ. Тата пӗрмаях ыйту параҫҫӗ, мӗншӗн дефиспа ҫырнӑ, мӗншӗн уйрӑм, мӗншӗн пӗрле. Эп ӗнтӗ калама тӑрӑшатӑп, ку кӗнеки кивӗ, халь ҫӗнӗ кӗнеке, ҫӗнӗ кӗнекене ҫӗнӗ орфографи правилисемпе ҫырнӑ тесе калама тӑрӑшатӑп. Эп тата астӑвап ҫав Иван Андреевич каланине, хальхи вӑхӑтра, тет, ҫавӑн пек юхӑм пырать, сӑмахсене уйрӑм ҫырасси, тет. Вӑл ҫавӑн пек калатчӗ. Эп хам сӑмах мар, ку Иван Андреевичӑн сӑмахӗ. Вӑл чӑвашра кӑна юхнӑ пулӗ. Вот ҫавӑн пек калатчӗ вӑл. Юрий Михайлович, тен, ҫавна итленӗ пуль, пӗлместӗп. Халь тата методика пособисем кӑларнӑ май час-часах кӗнеке издательствине каятӑп. Вара ӗнтӗ кӗнеке издательствинче калаҫҫӗ. Унта вӗт-ха нумай ҫӗрте пӗрле ҫырма та, уйрӑм ҫырма та юрать тесе ҫӑлтӑрпа паллӑ тунисем пур. Вӗсем паллипе ҫырса хунӑ. Вӗсем вара ҫӑлтӑрпа паллӑ тунӑ-тӑк эпир вӗсене пӗрле ҫыратпӑр теҫҫӗ. Мана ӗнтӗ вӑрҫаҫҫӗ ҫӗршыв сӑмаха мӗншӗн дефиспа ҫырмалла тесе. Халь эп Юрий Михайлович патне шӑнкӑравлатӑп. Кӗнеки ман ачасем валли. Мӗнле ҫырмалла? Те пӗрле, те уйрӑм ӗнтӗ. Ҫав тавлашуллӑ ыйтӑва, паллах, татса памалла. Тен, хӑш-пӗр сӑмахсене уйрӑм ҫырни те килӗшет. Унта вулатӑн та Виноградовӑн хӑш-пӗр шухӑшӗсем тӗрӗссисем те пур. Анчах та пӗтӗмпе пӗрле ҫырмалла тенине пӗлтермест ку. Ман шутпа, золотая середина тенӗ пек варри пулмалла. Тӗрӗс шутласа, кашни сӑмаха шухӑшласа, кашни сӑмахне орфографи комиссийӗ пулнӑ вӗт-ха. Виталий Петрович, эсир вӑл комиссире пулман-и ҫавна йышӑннӑ чух? Терминологи комиссийӗнче пӗр хушӑ тӑрса ҫапла пӑртак хирӗҫрех каларӑн та мана кӑларса ҫапрӗҫ. Тӗрӗссипе халь вот чӗлхе комиссийӗ ӗҫлемест вӑл. Унта, унта орфо, орфографи комиссийӗ, терминологи комиссийӗ тата тата темиҫе тӑватӑ комисси пулсаччӗ. Вӑл ӗҫлемест. Унта Иван Андреевич чухне никам та сӑмах калайман тӗрӗссипе каласан. Тӗрӗссипе кунта халь пӑхсассӑн пӗтӗм пӑтрашӑнӑвӗ те е пӗр енчен кахаллӑхран, е пӗр енӗ теприне хирӗҫлесе парӑнасшӑн мар пулнинчен килет. Мӗншӗн тесен чӗлхе вӗт-ха вӑл саспаллисем чӗлхе ҫыру чӗлхи. Вӑл вӗт-ха инструмент, калаҫу та чӗлхи те ҫавах инструмент вӑл. Уйрӑмах ҫыракансемшӗн, ҫыравҫӑсемшӗн. Акӑ Арсений Алексеевич ҫак шухӑшпа килӗшет пуль теп. Вот ҫурт тӑваҫҫӗ, кирпӗч хыҫҫӑн кирпӗч. Ӑна вӗт урӑх япаларан тӑваймастӑн, ҫапла вӗт кирпӗчпе палӑртнӑ тӑк. Вот ҫавӑнта ҫӑлтӑрпа паллӑ туни вӑл, вӑл хиркеленни вӑл. Пӗри ун пек тума пӗлтерет вӑл. Саккунӗ ҫуккине пӗлтерет. Чӗлхен саккунӗ пулмалла. Чӗлхе. Пӗрре пулмалла. Вот Ева Николаевна тӗрӗс каларӗ. Пӗр учитель ун пек, тепӗр учитель ун пек. Вӑл ӗнтӗ леш мӗн тумалла-ши тесе хиркеленсе. Исключен текен Ева Николаевна пӑхӑнманни пур вӑл. Ҫак пӗчӗк ҫӑлтӑр пирки асӑрхаса вӑл тӗрӗс каларӗ. Вӑл пӗлтерет. Сӑмаха ун пек те ҫырмарать комитет. Вӑл мӗне пӗлтерет вӑл? Чӑвашра чӗлхе науки ҫирӗп чӗлхе науки ҫук. Пур ҫак чӗлхе наука тени, ҫав наука текенӗнче ӗҫлекен, ӗҫлекен пеккисем, вӗсен, паллах, хӑйсене кӑтартас пулать, вӗсем мӗнле те пулин ӗҫ тумалла. Вот ҫавна пула, ман шутпа, ҫавнашкал япаласем сиксе тухаҫҫӗ вӗсем. Ку чӑнласа наука енчен шутласа ҫитермен реформи тесе калама пултарап. Хӑш енчен калӑпӑр сӑмахран? Ну, пайлатпӑр. Вӗсем пире яланах калаҫҫӗ, эсир чӗлхене пӗлместӗр, эпир чӗлхеҫӗсем, ҫавӑнпа эпир кӑна чӗлхе пирки калаҫма пултаратпӑр, чӗлхене мӗнле кирлӗ ун пек авкалама, хуҫкалама, юсама, тӳрлетме пултаратпӑр теҫҫӗ. Илетпӗр ҫутҫанталӑк сӑмах, илетпӗр чӗрчун сӑмах калӑпӑр. Сӑмахсене пайланӑ ҫут ҫанталӑк калӑпӑр, чӗр чун. Ну, енчен те наукӑлла пулсан, сӑмаха тулли формӑпа усӑ курас пулать. Ҫут ҫанталӑк пулсан калӑпӑр сӑмахран, пайларӑмӑр пулсан, ҫутӑ ҫанталӑк тес пулать, ҫут сӑмах ҫуккӑ. Чӗрчун пайлатпӑр пулсан калӑпӑр сӑмахран, чӗр сӑмах ҫуккӑ, ун пур тулли форми чӗрӗ, эппин ҫырас пулать, ҫутӑ ҫанталӑк, чӗрӗ чун тата ытти, тата ытти. Е калӑпӑр сӑмахран, эпир асатте, асаннесене пайламастпӑр. Енчен те эпир ӑна пайланӑ пулсан калӑпӑр сӑмахран, халь Юрий Виноградов Иван Андреевичӑн мӗнӗсемпе. Мӗнле каспа йӗркепе мӗн тӑвас пулсан ас атте тесе ҫырмалла пирӗн. Ас сӑмах ҫук унта, аслӑ атте. Эппин калӑпӑр сӑмахран. Ҫавӑнпа ҫут ҫанталӑк, чӗр чун тата ытти, тата ытти. Енчен те сӑмаха тулли формипе ҫырмасан, вӑл наукӑна, мӗнле наука законӗсен принципӗсене ҫав ҫирӗп йӗркене пӑхӑнманнине пӗлтерет вӑл. Ҫав енчен пӑхсан вӑл тӳрех мӗн тӑвать вӑл? Атьӑр-ха, коллег таврӑнар пӗтӗмӗшле ыйтусем патне. Халь акӑ пӗрле ҫырассине хирӗҫҫисем 20 ҫул ӗнтӗ ку пирӗн халь ҫӗнӗ саккунпа пурӑнатпӑр. Шӑпах ҫавна каласшӑнччӗ. Вот халь эпир ларатпӑр Лидия Николаевна Кузьминапа юнашар. Лидия Николаевна аса илчӗ эпир тӗл пулсан. 90-мӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче вӑл ун чухне ӗҫленӗ 49-мӗш шкулта эпир Ольга Тургайпа телевиденинчен пырса унпа калаҫнӑ чӑваш чӗлхине хулара мӗнле сарасси, мӗнле вӗрентесси, вӗсем хулара чӑваш ачисене вӗрентессипе вӑл шӑпах пуҫлакан чи малтанхи учительсенчен пӗри. Эп шутласа ларап халь. Эп ӑна манса та кайнӑ унпа тӗл пулнине, мӗнле темӑпа калаҫнине. Вӑл пулнӑ Эп телевидение иккӗмӗш хут таврӑннӑ пинте 992-мӗш ҫулта, эппин 92-мӗш ҫулта. Унта ма иртсе кайнӑ миҫе ҫул? 22 ҫул. Эп шутласа 22 ҫул. Чӗлхе пирки эпир калаҫатпӑр, мӗн тӑватпӑр. Ӗҫӗ кӑҫта кайнӑ, хула урамӗсене чӑвашла ҫыра пуҫланӑ. Вот пӗртен-пӗр ҫитӗнӳ. Унта та пулсан йӑнӑшпа ҫыратпӑр-ха. Ӑна та пулин йӑнӑшпа. Леш те питӗ килӗшмест ҫавӑнпа. Мӗн чухлӗ йӑнӑш. Ҫавӑнпа хула администрацийӗнче комисси ҫук-и ҫавӑнта пӗр... Комисси мар. Вӑл та мар, вӑл та мар. Эп патне миҫе хутшӑнраллан чӑвашла пӗлмен хӗрача ҫав вывескӑсене, кӑтартмӑшсене пичет пусса ирӗк парса ларать. Эп пӗлесшӗн. Пӗчи-мӗчи лекет те пӑхмасть те. Виталий Петрович, Виталий Петрович. Чӑваш хӗрачи. Вот эп пӗлесшӗн. Сейчас пӗр япалана кӑна калап. Вот халь 22 ҫул эп кӑна калӑпӑр сӑмахран чӑваш чӗлхи пирки передачӑсем хыпарта мӗн чухлӗ ҫырнӑ, ыттисем калӑпӑр. Тата таҫта тем те кунта мӗн чухлӗ пухусенче калаҫнӑ. Мӗншӗн эпир 22 ҫул хушшинче те эп пӗлмест, камӑн чунне витермелле, камӑн ӑс-тӑнӗ патне ҫитермелле калаҫмалла. Мӗншӗн, мӗншӗн вуласа патӑм акӑ? Кунта пуҫӗнчен акӑ Чечня пирки вуласа патӑм. Кунта ҫӳлтен пырать. Пуҫлӑхсен чунне витерейместпӗр эпир. Ҫак чӑваш интеллигенци, учительсем, ахаль ҫынсем, кӗнеке вулакансем, ҫыраканӗсем калаҫни. Мӗншӗн пирӗн чӑваш пуҫлӑхӗсен ӑс-тӑнне ярса илеймест? Мӗншӗн эпир ҫитерейместпӗр? Мӗншӗн вӗсен чунне витерейместпӗр? Мӗншӗн, калӑпӑр сӑмахран, вот Рамзан Кадыров пек Чечня, Чечняри пек чечен чӗлхи пирки ятарласа политика тума пултараҫ. Мӗншӗн тутарта, калӑпӑр сӑмахран, Шаймиев вӑхӑтӗнчех, калӑпӑр, ятарласа чӗлхе, культура, наци, тӗн, топонимика та унта Пӑлхара хӑйсен тӑвассипе пӗтӗмпе политика туса ӗҫлеме пултараҫҫӗ. Мӗншӗн Пушкӑртра, калӑпӑр сӑмахран, ҫавнашкал политика, мӗншӗн пирӗн политиксем ҫавнашкал политика туса ӗҫлеме пултараҫҫӗ? Политиксем-и вӗсем, политиксем мар-и? А мӗншӗн тесессӗн вӗсен министерствисен ячӗсем, наци политики. Чӑтӑмлӑ чӑвашсем вӗсем. Тепӗр енчен, халь эпир кунта калаҫатпӑр, Тӑван Атӑлта ҫаврасене ирттертӗмӗр. Кунта каллех калаҫатпӑр, иртнӗ каллех калаҫнӑ. Тата тепӗр ҫӗрте калаҫатпӑр, ҫырусем ҫыратпӑр. Мӗншӗн пӑсланса тухса каять? Пӑсланса тухса каймасан та, ҫак пӗтӗм халӑх шухӑшне пуҫтарсан та, вӑл пуҫтарнӑ шурӑ ҫуртра, шурӑ ҫурт ӑна кӑшта ярса парать. Кама вӑлсем хӑйсем татса параймаҫҫӗ. Вӗсене кам татса парать? Урамри халӑх мар вӗт. Вӗсем яраҫҫӗ ӑна гуманитари институтне, халӑх вӗрентӳ институтне. Унта камсем лараҫ? Унта реформаторсем лараҫ. Унта ҫавнашкал наука тӑвакансем лараҫҫӗ. Эп яланах ҫавӑнпа тӗлӗнетӗп. Пире кирек мӗнле пулсан та кам ҫавна монополизациленӗ, кам ҫавна пуҫтарнӑ, ҫавсем патех пырать. Пирӗн кирек хӑш мӗне ил, пирӗн халӑх шухӑшӗ нихӑҫан та ӑна мӗнле господ шута илмеҫҫӗ. Халӑхран Эпир тахҫанах чӑваш интеллигенци те, ученӑйсем те, политиксем, политиксем те вӗсем тахҫанах халӑхран уйрӑм. Пирӗн эп тӗлӗнсе каяп хамӑр халӑхран. Миҫе ҫӗршыв, нимле патшалӑхсӑр, нимле ертӳҫӗсемсӗр пурӑннӑ. Вот ҫавӑнпа пирӗн халӑх. Паянхи кун тахҫанах вӑл патшалӑх, вырӑсла каласан, вне государства, вне всякой политики, вне всяких этих реформаторов пурӑнать, поэтсем ҫуратать, артистсене ҫуратать, лайӑх учительсем ҫуратать, хӑйне хӑй пурӑнать вӑл. Ҫавӑнпа хоть ҫак чӑваш чӗлхи вӑйсӑрланса, хавшаса пынӑ вӑхӑтра мӗнле калас пулать, юлашкинчен тенӗ пек ҫав халӑх хамӑртан пач уйрӑлса кайиччен ҫав халӑх енне ҫаврӑнса пӑхасчӗ. Ман ҫав ман питӗ калӑпӑр сӑмахран, пӗрре те пулин кам яланах ҫутӑ коммунизма утма хӑнӑхнӑ, хальхи вӑхӑтра демократие пӗлмест калӑпӑр, ҫавӑ тыттӑр та чарӑнтӑр та хыҫала хӑйӗнчен тӑрса юлакан халӑх енне ҫаврӑнса пӑхса илтӗр пӗрре. Ман шутпа, шӑпах ҫав вӑхӑт ҫитрӗ пирӗн программа ҫапла пултӑр ятлӑ. Эпир вара пӗр-пӗр ҫак пӗр шухӑш патне пырса тухсассӑн яланах пурте пӗрле ҫапла пултӑр тесе калатпӑр. Атьӑр-ха ҫавна калар. Ҫапла пултӑр!